Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae'n capasiti ni fel coleg i ddarparu'n ddwyieithog wedi cynyddu'n aruthrol. Wel, buon ni'n ddigon ffodus fel coleg i fod yn yr cylch cyntaf yn cael nawdd oddi wrth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn 2019. Buon ni'n llwyddiannus yn cael arian mwyn cael tiwtor datblygu dwyieithrwydd ar gyfer maes iechyd a gofal. Dwi'n meddwl falle cyn hynny oedd bach o nerfusrwydd gyda'r coleg yma i benodi rhywun, achos weithiau mae 4 gyda ni mewn grŵp sy'n siarad Cymraeg, a wedyn falle'r flwyddyn ddilynol, falle bydd neb gyda ni. Felly buon ni'n ddigon ffodus i gael yr arian hynna mwyn cael aelod y staff 3 diwrnod yr wythnos. Fe benodon ni med yn yr Hydref, ac o fewn wythnos oedd na gyfadranau'n cwmpo mas drosto fe, achos chwarae teg nath e ddangos i werth yn y rôl yn syth. Dwi wedi bod yma 2 flynedd nawr, dechreuais i 3 diwrnod yr wythnos jyst yn gwneud y dwyieithog. A wedyn ar ôl 1 blwyddyn, dwi wedi bod yn mynd ymlaen i dysgu nawr am hanner yr amser. Ond mae'r cefnogaeth dwi wedi cael oddi wrth Lisa enwedig a Janice, a hefyd chymod, y darlithwyr eraill yn y coleg wedi bod yn gret. Dwi'n meddwl falle bod cymhelliant myfyrwyr sy'n dilyn cyrsiau galwedigaethol, tyma bach yn wahanol i'r rhai sydd yn aros yn yr ysgol a dilyn cyrsiau lefel A. Maen nhw'n meddwl mlaen am ei gyrfa, maen nhw'n meddwl mlaen am y llwybr maen nhw eisiau ei gymryd. A felly maen nhw'n ymwybodol iawn o sut mae beth maen nhw'n mynd wneud yn mynd i fod yn ddylanwadol ar y llwybr hynna. Felly pan i ni'n darparu elfennau o Gymraeg iddyn nhw, i ni'n galw fe nawr yn dwyieithrwydd ar gyfer y gweithle. Achos maen nhw wastad yn gofyn, wel, beth yw'r dyfodol fan hyn, beth sy'n bwysig fan hyn i fi o ran fy ngyrfa. Y siawns i cwrdd, chymod, a datblygu beth maen nhw'n gwneud, y syniadau, profiadau maen nhw'n cael, a cefnogi yn gili mewn ffordd. Mae hynny wedi helpu llawer, achos sa'n ni'n teimlo wedyn maen nhw'n jyst unigolion yn y colegau. Dwi'n meddwl oedd y darn o'r jigsaw gyda ni cyn hynny, ond beth mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi galluogi ni wneud yw dod â'r darnau yna i gyd at ei gilydd. Ni'n gweld y hyder y myfyrwyr yn cynyddu, ni'n gweld yn capasiti ni fel coleg yn cynyddu hefyd trwy allu dod â staff ychwanegol mewn. A hefyd ni'n gallu gweld dylanwad y Coleg Cymraeg Cenedlaethol falle'n gweithio gyda asiantaethau allanol, enghraifft y cyrff dyfarnu. Cyn hynny, falle byddwn ni'n un llais eitha unig o bosib yn mynd at gorff dyfarnu, ond pan ni gyd fel colegau addysg bellach yn gallu gweithio trwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, maen nhw wedyn fel llais yn gallu siarad ar yn rhannu, a mae'n lais chydig bach mwy pwerus falle mwyn helpu dylanwadu'r asiantaethau allanol. Gallwn ddim gorffen heb dweud penblwydd hapus, 10 blwydd oed i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A diolch am fod yn rhan o'r daith.